Dumelang momamedi, o ipolaisetsang bodutu arabeke. Mamela lenaneo la Mathimolodi, mantja ho isa Labohlano bekeng, ho reng ya borobong, ho fihlela ho reng ya 12. O tla fumana tse ka reng tsena. Nna ke rata motho a ka mpha tjhelete fela mama. Zaman. Nna ke rata ho bua nako thuso. Ke go bua Hela manta ho isa Labohlano bekeng, o se fetwe le nna Tholwana Moletsane. Lesedi FM, tshebeletso e kgolo, Makgulong A Matala. E re ke late Jumbo, hanka mora Jumbo fela, ke tlo botsa potso. Le hlaba lena, le o tshwereng le tswa kae? Le hlaba lena, le o tutetseng hakana, le bakuwe ke eng? Le hlaba lena, le o makatsang hakana, le tswa kae? Ho etsahetse eng? Hobaneng ha o ba le lehlaba le o qetang hakana-kana? A wena nkosi uyazi, o tseba le bophelo ba ballang, o tseba le bophelo ba batho ba hlokang dijo hona jwale. Wa tseba ntate hore ha bana dijo, wa tseba ntate hore ba robetse ka lephako maobane, wa tseba morena wa tseba. Jwalo ya bina mona Jumbo, wena nkosi uyazi. Ke botsa potso jwale, lehlaba le le kana-kana le o tshwarang ke la eng? Hobaneng ha motho e mong a tswela pele o e ba le lehlaba le le kana-kana? Hobaneng ha motho e mong a atleha ho feta o e ba le lehlaba le le kana-kana? Lehlaba leo ke la eng? Hobaneng o e ba le lehlaba? Hobaneng o e ba le sehlabi se kana-kana ha motho e mong a fumana phunyeletso bophelong ba hae? Hobaneng o hlajwa ke lehlaba le otlang ha bohloko ha kana-kana ha motho e mong Modimo a mo phamisa, a mo beha boemong bo bong bo itseng? O e ba le lehlaba le le kana-kana, o etswa ke eng? Lehlaba leo le tswa kae? Lehlaba leo le bakwa ke eng? O tswa le lata kae lehlaba lena? Le bang teng ha motho e mong a fumana katleho, le bang teng ha motho e mong a tswela pele. Lehlaba le le kana-kana, sehlabi se kana-kana sa o qetang o thotse, se tswa kae? Hobaneng bophelong ba hao o fumana thabo ha motho e mong a hulelwa fatshe? Hobaneng o fumana thabo ha motho e mong a rohakwa? Hobaneng o fumana thabo ha motho e mong a utlwiswa bohloko? Hobaneng o kgona le ho tsheha ka leqeba la monna e mong? Ha Mosotho a re leqeba la monna ha le tshewe, o khona o tsheha ka lona. Hobaneng empa ha motho a tle a tswela pele, moya wa hao o e ba le sehlabi, o tsamaya o bohlaka fela jwalo ka poho ya kgomo, bohliswa ke katleho ya motho e mong? Hobaneng o e ba le dipuo tse hlabang ha bohloko a kalo ha motho e mong a tswela pele? O etswa ke eng? O etswa ke eng? Lehlaba lena le o tsokotsang hakana, lehlaba lena le o fefulang hakana-kana, le tswa kae? Kore o ba le sehlabi la motho a rekile grocery, o ba le sehlabi le ha motho a dula ba ipehing a ikaetse mokhukhu a ka masenke a matjha, o ba le sehlabi sena se otlang ha bohloko. Hobaneng a jere plastikinyana fela e le nngwe kapa tse pedi, o ba le sehlabi se tswa kae?
motho motle ho etswa ke eng hore motho a thabele ha motho e mong a hulelwa fatshe hore motho a thabele ha motho e mong a kore a bewa ke eng se etsang ntho eo hore motho a be le thabo ha motho e mong a sa fumane katlego empa be le sehlabi ha motho e mong a atleha phunyeletso ya modimo e fihla ho yena. Ruben ko shebile khotseng le wena tshepang ke na le wena ke a leboha le wena nanki wa hlomedi ke a bona o dutse le nna lenanong la Makgulong A Matala ko botsa potso hore na bothata ba lehlaba le kana le o qetang le o jang ke eng o ba le sehlabi ha motswalle wa hao a nyalwa fela sehlabi sa o ke sena sa mohlolo o jala peo ye nngwe e makatsang ye bohloko le mona ho marangrang o bua ka yena o mo senya o ba le mona ha motswalle wa hao a ka utlwana le motho ya atlehileng o pelo ya hao e ba le sehlabi sena ho ba setswa kae o senka kae sehlabi se kanakana se o jang se o qetang se batlang hore wena o lakalletse batho bobe ka nako tsohle ba ske ba tswela ke re o hana le a motho a se a dula a itheketse masenke o hana le a dula masenkeng ya khale ha tla jere ho itseng a jere ho itse a o fuwe mosebetsi mo a sebetsang a tlo ko utlwa bohloko o hana le o bona motho a fuwe betenyana mosebetsing a fuwe madrassenyana mosebetsing a fuwe sponge sa hore bana ba ba khona o robala o ba le monna ona o bo ipotsa hore na o inkile kae tšhelete ya ho reka sponge ka tla tshwaretse bana ba hae dijo tse wa di fuwe maheisi mo a sebetsang teng e ba sehlabi sena sa haisa o inka kae peini e kanakana ye o sotlang moyeng o inka kae o e bona peini ye o e wetsang wena yanko shebile pale sa sepoko ke na le wena ke dutse le wena ho seng ha letsatsi lena Tebo Gerald le wena Ntabitswa hae le wena di eketseng ke dutse le wena mohau makgalemele le wena Tshepo Seala Khotso le wena Khathiwe Ditabe re a leboa Desa le wena ke na le wena ke itumetse le wena Tumi Mabotja ke na le wena Nomphumelelo ke na le wena o enka kae penyena yo qetang hakana ngwana mme era metsotso ele mashoma mabedi hantle fela pele ho hora ya leshome ke ema benkeleng ke tshwere potso ile nngwe fela le hlaba lena le lekana o tswa le lata kae ha motho mong a atleha ha motho mong a tswela pele ha modimo a fa motho mong phunyeletso ha modimo a hlononofatsa motho mong wena le hlaba lena le o qetang le tswa kae re ana ko ile tsena he ke tle kenke borakgwebo ngwaneso kenke mabenkele bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke molelo Hobaneng o ba le lehlaba le lekana ke a leboa Bishop Eddie ha o dutse le nna mokhadi ke a bona Mathiza ntate Maine o tla bula buka ya dibuka a ke a re fe hore se sang hore motho a be le lehlaba ha bona maine a tswela pele ke eng se sang hore motho a be le lehlaba ha bona Mofokeng a tla tsamaya ka koloi e ntjha ke eng lehlaba lena le tswa kae me lehlaba lena le bakwa ke eng sesosa sa lehlaba lena hobane motho a ba le nako e kana ya peini hobane motho a ipha nako ya hore be le peini ha motho mong a tswela pele hobane motho a ipha nako ya hore a khona ho bua le abana kongwa ba ngola morao tjena ho phelwa ka maranrang abangole ntho tse e seng tsona
a ba ngole ka baka fela la hore lehlaba lena le ya mosebetsa lehlaba lena le ya moja e tswa ka ntwe e bakwa ke eng ha motho a reka ntlo ha motho a beha ditene ka pela jarete ho e ba le lehlaba lena la haesale motho khona le o bua ntho a e buang jwale bile morao tjena so bile motho o lokela hore a itlhokomele so ona le molao o motjha o keneng wa marangrang o mo behampe ya kwala molao ona o tlisitswe ke dipeini tsa batho tse bang teng tsa batho ba qetellang ba buile le dintho tse mpe ka motho ona le mong ya bang le kelello ya hore be ka motho enwa a ka shwa monna a be le peini ha hae ka tlung ha mosadi a tswela pele a hatela pele ebe monna batho ba nyalaneng ba le babedi ba otlwe ke peini gore mosadi a be le lehlaba le leng ha monna a tswela pele a hatela pele monna a be le peini e nngwe e makatsang ha mosadi a tswela pele ha mosadi a hatela pele o fumane monna a ena le peini yena e makatsa hey tswela pele hey ngwaneso tswela pele hey ngwaneso hatela pele mona ke mmusong wa dira no eme wena he ha batho ba o jella mona ore o no re ke tla etsa jwang nna ke tla etsa jwang o no hetle o tsamaye o hetla ntho tsa o sa di tsebeng no hetle wena o tsamaye o hetla ka ntho tsa o sa di tsebeng o hetla le dibogwathe tsa o sa di tsebeng tsamaye o hetla le difroskoto tsa o sa di tsebeng no hetle wena o tla tshoswa ke dibogwathe tsa khale tsa o sa di tsebeng tla tshoswa ke froskoto tsa khale tsa o sa di hobane o dula o hetla ha modimo a o file hore o tswele pele o hetliswa ke batho ba bang ba le peini ha modimo a o fa phunyeletso o nontse o tla hetla o tla ikutla wena o tla kopana le eta tsa rona le tsona tse o shebileng tsa botau di entse tjena di o shebile tjena di eta di entse tjena di khakeletsa metsi ya pula o bo tshowe tshoswe ke seeta se shebing le hodimo se khakeletsa metsi ya pula sa botau hobane wa hetla ha o tlameha re tswele mona ke mmusong wa dira mane makgotla rora ha o tswela pele a rora makgotla ha o tswela pele ha rora ke mmusong wa dira mona ga wana lo hetla mona ke mmusong wa dira makgotla ha rora ha o tswela pele ngwaneso phama o tswele pele ngwana mme ha ile hore hona le seo se jarang seo modimo a o fileng sona tsamaya ka so tloela o hetla mona ke mmusong wa dira o ska tla engwa tsileng ke motho hey ema mona ke lefatshe mona o ske wa dula ntse o lla o theola ka myoko o re mosadi a tla ntshitisa mosadi a ema o tswelepe wena mosadi o ska tla emiswa ke monna man wa emiswa ke ngwana wa mme e mong ya ba wa yema bophelong ba hao ya ba wa yema mona ke mmusong wa dira hona le batho ba sa batleng go bona le ha lelapa la hao le tswela pele ba kena ka ntho tsa bona ye monna Paul K a go jwetse mosadi eno hore hona le batho ba sa kang ba rata lelapa la hae le tswela pele hona le motho a sa rateng lelapa le kopaneng man o tla le ka dintho tsena kaofela hore ya khale botle bo leng khara lelapa lena hona le motho ya peinelwang ha lelapa la motho mong le tswela pele mona ke mmusong wa dira ngwaneso hey wena hey hona le motho motsotsong ona ka baka la botle ba hao o ya peinelwa ka baka la katlego ya hao
o na le lehlaba le mo qetang. O na le lehlaba le mo qetang. Ho na le a thabang ha bona lapeng la hao molekane wa hao e le motho ya phelang motintolong o ya thabara ha o nanana o tla ya kae o nanana o tla etsa jwang ho na le motho ya thabelang ntwe e re go jwetse tsatsi le leng monna o tlo fetoa tsatsi le leng monna o tla tloela nthotseng o tlo bona mona ha o ba teng ha molekane wa hao a sa etele mane a se a dula mona lapeng a lokisa lelapa la o tlo bone mona o banteng monkoro batho ba tlamela tsena o tla nana ka hoduma dinotshi a theke batho ba peinelwa ke katleho ya hao a theke motho le hlaba le ya moqeta le be le tate le be le tate le ngwaneno yo tswalwang le yena yo ile ngwana le tswele le yena le hlaba le moqete nyele le moqete a le qabanye lapeng moo a hloke nnete e ska ba motho wa nnete le bone le thulana ka dihlokara le lapa ka baka la motho ya le mong ya sa batleng go bona katleo ya motho e mong ya sa batleng go bona phunyeletso ya motho e mong le mosebetsing ho jwalo o ba le motho ya sa batleng go bona phunyeletso ya hao ya sa batleng go bona katleo ya hao athe mane mo kgannwang teng o kopana le peini tse ngata tsa bophelo ho bete motho ya reng nna ha ke no kganna koloi ena ke a bona magwa a morata haholo ba bile ba itse koloi ena e ka robala hae hore koloi robale letsatsi le leng kapa mabedi fela hae yeo ba kele mathata mosebetsing ha o le moruti kereke ya hao e phahama ka nnete o le moruti wa nnete o le moruti ya tsebang le hodimo ya tsebang modimo ha e phahama batho ba o etsetsang ba be ba utswetse ba bang ba tsamaya ba ilo kena ba tshwatle kerekeng ya hao ha o ikahetse tente ka ba inke ba utswe hobane mona ke mmuso wa dira o ske wa hitla tswela pele e re ke mabenkeleng ye monna Paul K pinena ya hao e otla pelo yaka mona ke mmuso wa dira magotla a rora ha o tswela pele hona jwale o setse motsotso fela pele ho hora ya leshome jwale ke lokela o lata ntate moruti Maine a ka tlo bula buka ya dibuka ka bula buka e buang le rona a bule buka e ngotsweng ka moya o halalelang ke a molata jwale motsotsong ona a kene mora Maine hai ho na le motho ya kula hona jwale o na le pain e tswa kae pain ke a leboha hle wena Anthony ke o bone ke a leboha wena Ndade ke a leboha le wena Tshepanga ke a leboha le wena Bonia ke leboha haholo a kontumelle hona jwale hle wena basi ke late moruti Maine jwale mona ke hutse Mike Bakamela o re amena
Ai ho thata. Amen. Ke batla ntsolane la hao moruti Maine. Amen. Maine. Amen. Ai. Wow. Ai Maine o reng hore amen. Ai bua kutlwa bina kutlwa. Ntate Motho ha re re amen re bolela hore o tsebe ho se ho le jwalo. Hallelujah. Yes. Oh, ntate Motho. Potso ke o seng ha ka jeno. Kakata. Ikaba se hlabiseleng ho wena. Hallelujah. Se bakwa ke. Amen. Ebe le hlaba lena le pelong ya hao. Hey. Laotla le thobola hakana bothata ke. Ho etsahetseng. Ntate Motho o hapile ya tse ding tsa dintho ka jeno lena. Tseo momamedi wa tshebeletso ya lesedi Hey. a re karamone ha sebaka hore a kene hoseng hona. A ka bolella hore katleho ya hae na e mo tliseditse ho baba ho loka bophelong bona. A katleho e tshwanetse mo tlisetse thabo. Katleho mo tliseditse bohloko. Mme ke ntho e kgitlang pelo ha bohloko. Hore ha re tshwanetse ho apelana diatla. Hallelujah. Re tshwanetse hore ntate Motho re re a piteka. Moruti Maine ke kopa o ko bue hantle o hlopholla taba ena. Ha re tshwanetse re keteke. Hallelujah. Re a piteka. Ai Maine. Hobane ntate Motho jwale yena eo katleho e fihlileng ho yena bophelong ba hae. Hona le a sa kgoneng ho e jara pelong ya hae. Amen. Ha tshwanetse a keteke le yena o bona eka dintho tse ntle ha di a mo etsetswa di etseditswe yena fela. Hallelujah. A re ke re bue nnete hona le batho ba nahanang hore letsatsi le tshwanetse le tjhabele bona fela. Hona le batho ba nahanang ke tsela ya katleho e tshwanetse e tshele mehope ya bona fela. Hona le batho ba nahanang dintho tse ntle tshwanetse di palle le maphelong a bona fela. Hona le batho ba nahanang hore lesedi le etseditswe bona ba bang ba tshwanetse ba dule ka hara lefifi. Ntate Motho ke a tseba o sena ka jeno lena hore hona le momamedi eo ditaba tsena di kopanang le yena. Empa potso ke ena lehlaba le pelong ya hao le batlhano. O utlwetse bohloko a kanakana. Ntate Motho ke sheba letsatsi ka jeno lena ke la botshelela. Mme ntate Motho re eme kgweding ya boraro. Mme re eme kgweding ya boraro ho a hlokahala hore re ke re shebe temana ya botshelela. Mme ntate Motho temana ya botshelela ntate Motho o na le mo re yang teng o seng ona. Kakata. Potso e re na lehlaba lena ke laile Le le kanaka. jwale ntate Motho e re ke re kgutlele kgale ho bukeng ya khenese hantle potso ena ntse botsa rena peini ena ke ya eng kgaolo ke ya bone sa ke la botshelela re sheba tema la botshelela moruti. ntate Motho re kgaolong ya bone a re ke re botse potso temaneng ya botshelela. Jehova a re hokaine o bohale ke eng? Ke peini ya eng?
ai ke leshaba la eng maina o etsang jwale hle ntate Motho re letsatsi la botshelela le temana ya botshelela e re o bohaleki ai tsama mfokeng ka kata sefohleo sa hao se sosobanetse ke keng ha wa dudiseha hantle keng ai ntate Motho ke potso a ke tsebe na e fumana momamedi a lo kae a sebetsa ho kae e thola momamedi ya bosebaentshetseng o bohaleki ai pain ena e leng ho wena e bakwa ke ntate Motho wa re ke re shebe mohlomong re qala hona qalong hona mona bukeng ya khenesi before qala temaneng ena ya pele kgaolong ya bone bebele re ya ba Adama o tseba Eva mosadi wa hae mme a emola a tswala Kaine a re ke itswaletse monna a re ke itswalletse monna ka thuso ya Jehova a bontsha mantswe a monate jwalo ntate Motho Kaine ha fihla ke itswalletse monna Kaine mena buketso ya hae ha e qala e fihla lefatsheng ha ke kopa re ke re bone potential e leng ho yena haleluya ke kopa re ke re bone tlhopolo eo a e rwesitsweng ke itswalletse monna ka thuso ya Jehova ai ntate Motho jwale Kaine o sa le teng Kaine le teng o nahana hore o tla dula o na le Kaine fela maina Kaine o nahana ho keke ha bana le ba bangata ho tla temana bobedi a boela a tswala abele a boela a tswala Abele moinae Abele ya eba modisa wa dinku Kaine yena ya eba ya lemang mobu ntate Motho ka re ntema mona ka bolela momamedi ka re ha re tshwane empa re bana ba motho ha re tshwane empa re bana ba maine ska ba njella mona ha re tshwane empa re bana ba motho re sebetsa feleng e lengwe ska ba njella mona re bana ba motho re na le talente tse fapaneng ntate Motho Kaine le Abele ke bana ba motho empa re bona ye mong mosebetsi wa hae ke mobu ye mong mosebetsi wa hae ke diphoofolo empa ke bana ba motho ntate Motho ye mong ha na fihla rutlo rena batswadi na ba rena empa Kaine ha na fihla rutlo ho ke itswalletse monna ka thuso ya Jehova empa bobedi bona ha ba tshwane empa ke bana ba motho ntate Motho ha re ka ra ithuta hore re ke re opela ne diatla ho se tshwaneng ha rona ha re ka ra ithuta hore re ananelane ho se tshwaneng ha rona bana ha ba tshwane empa ke bana ba motho o na le momamedi ke tshwanetse mo bolella a ko tsamaye lane ya hao kgotsofale mo lane ya hao ha ona mo kutlwang Kaine a batla ho tshela ka mona e tlo tla ba moalusi ha ona mo kutlwang Abele kapo yena Abele a batla ho tla ka mona a tlo sebetsa ka mobu o tshwere diphoofolo haleluya wa tseba ntho ba ka mona ke ntate Motho e ba ka mpeng e keng ntate re rata le dintho tseo re sa di abelwang moruti maine ke kopa o rewind o bo so hata play hape re rata dintho tseo re sa di abelwang hape re rata le ho itshwarisa ka dintho tse seng tsa rona ya o tata e ba bono o na le ntho ya hao eo tshwanelang ntate Motho wa tseba e ka ba phoso e kgolo haleluya ha o ka wa bona koloi kana karano wa tsebe ka ba phoso e kgolo hobane e kekebe ya khona ho sebetsa sebetsong ya yona a di malense moruti maine ho function a purpose ya yona ha ya etsetso kena karano wa ha ke hane ena le engine ka no kaskepe empa ya etsetso metsi etseditse skontiri empa ni ha un kaskepe a si etsetso skontiri si etseditse hore se tsamaye ka hara metsi empa bobedi ke na le engine
Eden ntate Motho o ka ba ena hantle Kaine le Abele Hallelujah. ye mong o na le lane ya hae empa potso ke ena o bohale ke jwale Hey. kuko ntletsa o halife le ntsena ha o ya dipuo be salubua o bua ba banghampe bohloko bona botswaka ntate Motho ha re tswele pele ka temana ena Moruti Maine yona temane ya botshelela jalo ka hore ke tsatsi la botshelela ka jeno re ba le temane ya botshelela e re ke phete momamedi a yutlwe Jehova re o kaine o bohaleki me sefahlego sa hao se sosobanetse ntate Motho re qeta semona mo re se re bona hore ye mong o sebetsa ka mobu ye mong o sebetsa ka diphoofolo temana moraro e re ha isaisa ya batemana boraro moruti wa ka ha hore ke bale e re ha isaisa Kaine a tlisetsa Jehova kabelo ya tse mediswang ke lefatshe temana bonele Abele le yena a mo tlisetsa matsibulo a mang a mohlape wa hae le mafura a ona ya ba Jehova o tadima Abele le kabelo ya hae empa ha ka tadima Kaine le ha e le kabelo ya hae Kaine a halefa haholo sa sosobana Jehova ba re yena re temana ya botshelela o bohaleki ntate Motho bobedi bona ba shaisa kabelo ya bona mme ke kopa re ke re shebe tatelano e re temana ya boraro e re Kaine a shaisetsa a tlisetsa Jehova kabelo ya tse mediswang ke lefatshe amen bona ke mashaisang pele ntse le yena Kaine ke mashaileng pele ke ena Kaine jwale ntate Motho o hlaisa ke kopa a re ke re utlwena lentswe la Modimo na le reng temaneng ena boraro e re Kaine a tlisetsa Jehova kabelo ya tse mediswang ke lefatshe haleluya empa ntate Motho temana ya bone re utlwa phetoho hobane e re Abele le yena a mo tlisetsa jwale Bebele se petwa mona re matsibulo a mang a mohlape wa hae le mafura a ona bua Maine jwale Jehova a sheba sehlabelo seo papanyehelo yo Abele a tlisitseng bothata ntate Motho ha se hore Kaine kapa bothata se hore ba hlaisitseng bothata thata hore ba hlaisitse ka mokgwa o jwang bua ntate wa e le ntho e sisitseng sehlabi Kaine mane Kaine yena o isitse fela hobane o tlisitse tse bewang fela empa le re utlwa hore Abele yena o nka matsibulo o nka le mafura gore o tshela pelo ya hae nthonye wa etsang o tshela moya wa hae jwale ka hore bona ha se hlabelo se lopalla moruti Maine a dima lentswe la human resource vertical upward mobility re bona se hlabelo se nyolowa empa ni sena sa yena e fanfela a se nyolowa ntate Motho se itsamaela fela e bona bothata bo motho a nang le bona bane ho na le momamedi ya tselang pelo ya hae nthonye Modimo mo neileng yona batho ba mo jella mona yena ha etsa ditaba tsa hae kaofela di ya moatla ba mo jella mona ka lebaka la hobane ntate Motho o tshela mafura nthonye wa etsa mafura sela di o tsala pelo ya hae yena o etsa fela ho na le batho ba ya mosebetsing bana ba tla mokgolo Maine Una le motho ya mosebetsi
mosebetsing bana ba tla tšhelete o na le ya ile mosebetsing tate Motaung bane ke pitso Hallelujah. wa mutla gore motho ena o pitso Hallelujah. gore tate Motaung ha o hloka ha ba re o utlwa le tsela yeo le pele ha bua le wena gore tsela yeo wa kgobokantseng lesedi ka yona na e jwang kapo tsela ya ntseng research ka yona gore motho ena pele aka bua go na le ntho e etsang o tshela pelo ya tate Motaung jale lefufa la qala mafura La qala lefufa lefufa la qala jale ebile ka re go phola wena ha o le bese ntate wa ka ha o re mafura moruti wa ka tate Motaung bona mafura na etsa hey ga etsa gore motho le ha e le yena firstborn kapo e le yena Retsibulo a reke shemaleng teng o na le momamedi seng ha ka shelo lena o tshoswa ke mafura e mong o na le momamedi seng ha ka shelo lena pelo ya hae e na le sehlabi ka baka la mafura ngwana motho e mong bothata ba hao ke ako bua le na le na Makgulong ako re bolella gore na wena na ba o entseng o na le momamedi tate Motaung e re ke bua nnete le na le na Makgulong o phela ha bohloko ka baka la batho o na le momamedi ya sa tsitsang ha tsitsi ka baka la batho ba mo jalang mona Hallelujah. batho ba tsamayang ka sehlabi pelo tsa bana di dula di hlajuwe ba re go na le ya nang le mafura wa rata o rate ye o na le mafura Amen. le ha o ka wa mua hampe o na le mafura tate Motaung le ha o ka leka wa sela ka lerole empa mafura na lo tshena le shabateng o bona ho na le mafura ntse ke ratela mafura le ha o ka ronka koranta wa kwahela asa o bona re mona ho na le mafura kwa hetswe o mane di ya ba ka ba bua o ska ba wa nyama papa mana ho na le lefura o di mahao ho na le khona yo ba tetema yo ba tetema inta ha ba ka ba bua hampe nda pota ngare ke re bua nnete di na potsedi nnete fane tsaya mafura tore ba tshwanetse ba bue nnete fane tsaya hore modimo wa o nyolla o tshwanetse ba le ba hanyetsi pele ba hanyetsi ha ba keke ba ba teng tate Motaung o tshwanetse bo tsa modimo na ehlile ke lefura ntwela kapati empaneng ha ba le siya ha ba le teng tate Motaung mo pe masore modimo ke a leboha obane lefura le teng tate Motaung ha ya fela o ka ine fela ha ya fela o ka ine Tate Maine ho na le ntho nngwe ha ke tsebe ha ebe ke bua tsona hobane wena modimo o file ka tsela nngwe makatsang ha ke bala temana ena ere ha holo Kaine a tlisetsa Jehova kabelo ya tse midiswang ke lefatshe ha ke bala hodimo mane ba re Kaine yena ya iba ya lemang mobu kuba temana ena e sare Kaine a tlisetsa Jehova se lengweng ke matsoho a hae ntate Motaung apa banna ke lahlehile ke bona ka hona le leihlo la boraro wena ntate lona lena leo ke na ile lona ka re le teng wena ai ntate Maine obane mona mo a belang kilente unkile a se pio sa hore ke batla o kgotsofatsa modimo hallelujah empaneng mona mo Kaine a re kileng teng bebile ha re bolela hore na o ile ana a fitlha a ngwatha sesiung kapa fitlha a ngwatha kotulong ya hae ntle kapa jwang lela o nkile fela
kore ke kutlwa ke bona e re se mediswang ke lefatshe e ka nna ba o fihlile a fumana majoi a le teng mono nka fela a fihlang ka fela ke a tsamaya ke loe o re se mediswang ke lefatshe ha kutlwe bebele e re se lengweng ke matsoa kutlwa bebele e re se medisitsweng ke lefatshe kapa kaine o ile a fihla fela a fumana lehola fela a nkare ke lo fa Jehova ntate Motho bothata ba Kaine ke bo Kaine o etsa fela empaneng Abele ha etse fela o etsa ka morero ka sepheo Abele ke kopare ke re mo shebe ntate Motho o tseba ntho eo a etsa ha etsa bane dintho di etsuwa ntate Motho Abele ha tla mo bakeng sa process o tlile bakeng sa purpose ke yena Abele o jwalo ho na le batho ba etsa ntho fela hobane etsuwa ho na le ya re ntho na nka etsa bane bo nyo ba etsa ho na le ya re nna ke batla o tshela bojohle baka minke ke ka tshwana le mang gore ke unique ke nna ke Motho wa Modimo ntate Motho ha ya fella mona a re ke re shebe Daniel na ho etsa iseng ka yena ne ke tla kona bona ntate Motho ke ye bukeng ye ngwe le kilo bontsha bukeng ye ngwe le re serele bukeng ya Daniel ana ke le qhapele feng ntate Maine re khaulong ya botshelela ntate Motho momamedi wa ipotsa hore na re le qhapelle feng 713 ho Daniel e re ke hlae ho Daniel momamedi khotso ntate Motho e re ha o ya ho Daniel ko bolelle manyalo a manga sentswe ke manyalo a manga sentswe gore hona le a ileng a jellwa mona ya re ngwana Motho ha ba qeta kupuwa dipelo tsa hlaba gore lerumo la hlaba dipelo tsa ba bang hona ka mona ka ra leloko ya mongama tsa fihla bua re ngwanena o tjena lapeng leno o tjena ha ntate Motho hona le ya mong ka sheno lena a ka bua nnete hore ntate Motho ngwana nyaleile kapa o nanyetse mosadi ya motle empa bothata bo le bong batho ba na le dipelo tse mpe Daniel Paulo ke a o tselela ke ho Daniel 6 ntate Moruti Maine e re ntate Motho le qaletse maneng ya pele Darius a rata ho bea mmusong marenana lekgolo le nang le 12 adisong ke mahosana a mararo ao Daniel e neng e le engwe ya ona ile nga marenana a tlang ho ikarabella ho oh yes morena ke a senyehelwa ke letho ha ile Daniel a phakisa feta mahosana a mang le marenana a mang hobane ane a ena le moya o phahamileng me morena a hopola ho mmeha hodima mmuso kaofela ntate Motho re nke ke be mala sepetipeti ho wena go mphe di reverse flight ke kopa o khutlele morao hape ntate ka ira timana yena yo ya ba re haile Daniel a phakisa a feta mahosana a mang le marenana a mang hobane ane a ena le moya o phahamileng me morena a hopola ho mmeha hodima mmuso kaofela ntate Motho ha ba ntse ba leile bele ngwe ngwa bana bothata gore ha ba ntse ba leng a ile ngwe bothata ha bo yo amen empa bebele re a phakisa a feta ba bang oh my ke bona mo bothata bo ba nteng ha o kana o feta ba bang kakata ya ha kana feta ba bang ntate Motho ya ba mo dipelo di kalanteng ho hlabeha bona bone bua mansona re ya ba mahosana le marenana a batla sebaka sa ho tlosa Daniel mosebetsing wa mmuso o wa o sebetsang ha ka fumana sebaka sa molato le ha ile tsholo
le ha ile tlolo etswe e be ile motho ya tshepahang mme o ne o sa fumane tshito ho yena mme o ne o sa fumane tshito ho yena le ha ile bokgopo ntate Motho wa bona na ba etsa jwang ka tao ba feta ba batla ho sheba hore na diphoso na di kae maine wa tsamaya ka jeno mana hai ha ba tshwanetse ba celebrate le yena moruti maine ho lokile o tla ikarabela o fana ngwana report ha ba tshwanetse ba celebrate le yena ba batla diphoso na di kae ai maine ke motho jalo typical ntate Motho wa batla na diphoso na di kae e seng hore katleho ha e bone na katleho ya bua empa o batla diphoso o batla diphoso di kae hobane katleho ya bua ntate Motho wa le momamedi ya pretseng pele empa ba ntse ba batla diphoso na di kae ho na le e mong ba bua hona jwale ba re ha le mona phala makoloi eo kapa dula ntlong eo ke ka lebaka la hobane o entse hona o entse hona o entse hwane ba batla diphoso ha ke tsebe na batho ba tla kgotsofala mohlaneng ntate Motho wa bo utlwa hore na Daniele o ile a practice feta ba bang haleluya ke seng hore ha ba tsamaya ntse ba tsamaya empa yena a sa potlaka yes a feta ba bang ba batlana diphoso na di kae bokgoko na bokae nthwena ba batla ba kana di-social media mona a ke tsebe na ba batlang mo Daniele ba batla diphoso ntate Motho ba romelana melaetsa ba batla diphoso na di kae ba sheba na koloi ya hae e makae ba batla diphoso tsa hae ba sheba na o palame le mang ba batla diphoso tsa hae nako tse ding Daniele ha ke re o ile a thusa motho pula ena ya re ha motho ba a re motshwere batho ya ba tsene o na thusetsa ha hona letho ba batla diphoso na di kae ba tshwara katleho ho na le momamedi ya tshwanetseng a ka bua o seng hona ba tshwara katleho ya hao ntate Motho ha ba batla fela o Daniele ke shebile nako e leng teng ka jeno le lenano le ne ka re tswa hore nya le shobile le na le motso le mo ntate wa ka o ba hona le batho ba batlang diphoso momamedi ya go phalisa le sala ha wa ko kene official page ya rona ha e ka ba o ye sa ho na phalisa le sala ha o fela re tlo rapela le wena phalisa le sala ha o fela o re bolelle o re na o mang se ba se seng ya esala nthwena ba batla diphoso ntate Motho hona le ba tsamang ba lo epholla dintho tsa gae yes ba ilo ba tsana o ile wa etsa eng kgale ba batla dintho tsa bo 1970 maine ka 2022 haleluya penya ona o kile ha ba tsana o kile wa etsa nkile ka utlwa motho a bua lentswelele le nna mhlaba pelo ntate Motho wa bolenga ye mo le mona yona ha palama dikolong re kena class le yena kena class le yena ona sa tsebeletsho empa ntate Motho ngaka manga yona ya no bua tsela o tsamaya ka maoto ne ke kena le yena a le domo jwang e ne le ntse domo fela ke kena le yona a sa tsebe next empa bona koloi ya senga tsamaka ka nako eo o tsamaya ka loto fatshe ntate Motho ba ntse ba kena ka mona ke go pa sheba official page ya rona ba phamisa masoho ya momamedi ya re le bua le nna ka jeno lena ntate Motho ba ntse ba kena ntate ka lebitso la morena Jesu malela katleho ya rona haleluya go le malela stop shit sa rona a ke re mo le montate o ne isela latela matla hae haleluya go ba thusa bana ba lelang dintho tse seng tsa rona ntate o ba tlabe ba ntlena tlabe ba kuke ba tlosetsa selena ba go ba thusa ntate ba fepelo ye ntšha ya go keteka mme o re thusa ba seke ba ra nyamiswa ke ba sa batleng katlego tsa rona ka lebitso la morena Jesu Kriste amen amen moruti wa ka modimo ha o etse hantle
ntate Motho re fe modimo sebaka e se mosebetsi ha Lesedi FM.